Ko te hui a te Rōpū Whakamana i te Tiriti e pā ana ki te mana o te wai, te kaupapa nui i oreore ai te motu i te wiki nei. I te whakapāho te reo irirangi o Te Ūpoko o Te Ika i ngā kōrero katoa o taua hui i te marae o Waiwhetū i Te Whanganui-ā-Tara. I kōrero mātou ki te Tumu Whakahaere i te reo irirangi o Te Ūpoko o Te Ika, ki a Wena Tait i mua tata ake nei. Ko taku pātai, he aha te hua o te whakapāho i taua hui? Mei kore ake i ngā pākeke ki te whakatō i te whakaaro ki roto i te tiati, mea kāri tukuna ā-mata nei ki, ki runga i te reo irirangi, kāre nā whānau e rongo i te reo o te Karauna e kōrero ana i āna here. Wena i te hui koe mō te katoa o te wiki, he aha ngā momo kōrero whakahē me ngā momo kōrero tautoko i puta ake? Ko te kōrero nui, e kī ana rātou, tēnā e te Karauna, āta noho tāua ki te kōrerorero anō mō nā ture me nā tikanga kua hereherehia e koe ki roto i, i te, i ngā wai nei, ki roto i ngā mamao, i ngā wai ariki, i ngā, ā, i ngā ngāwha, e kī ana, tēnā, me āta noho anō tāua ki te kōrerorero mō nā take nei, ā, kia whai wāhi tāua, ā, ki te wherawhera, ki te tuhi anō pea, ā, kia whai wāhi tāua ki te whakaae ki ngā wāhi e tika ana me whai, ā, me whakaae tāua. Ki te, ki te kore koe e rata, ā kāti, ā, anei pea he kōrero, ā, kāre au i te rata, engari e taka atu ana ki roto i te whakaaro. Tētahi o nā kōrero a ngā pākeke nei o, o, o Te Upoko o Te Ika nei, ā, ko tētahi mate o te kēhi nei, ā, he tata rawa ki te tapu. I pērā ai o, o rātou, ā rātou kōrero, ā, ko te wai te kai whakanoa i ngā mea katoa, ko te wai te kai iriiri i ngā mea katoa a te tangata kiko. Ā, nā, i runga i tērā, ā, kua, ā, kite ngā pākeke kua tata rawa ki te tapu, kua uaua rawa, ā, ki te noho, ki te whakarata ngākau ki te ngākau. Wena ngā kōrero whakaiti a John Key e pā ana ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti. I pā pēhea tērā ki te wairua o te hui? Kua mārama noa atu ngā kaitono Māori ki ngā whakaaro o te Karauna. Kua mārama noa atu. Kua, kua tangata whenua kē tērā kōrero ki roto i a rātou. Pēhea te tū a te Kaunihera Māori i roto i ngā whiu a te Karauna? Koinei katoa ngā huarahi e whakamātautauhia ana, koinei katoa ngā huarahi nā te Karauna i hanga, nō reira, tēnei huarahi e takahia ana e te Kaunihera Māori, e whakamātauhia ana e te Kaunihera Māori kia, kia hoki atu ki taua kōrero, waiho mā te ture, te ture e āki. Ana koinei te huarahi i hangaia mai e te Karauna, Pūkohu Tāiri ki Pōneke, koinei te āhua o ngā kōrero, ā, o, o te, o te noho a te Karauna, a ngā Māori me te Taraipiunara ki Pōneke. Wena Tate tērā e te iwi ūpoko, ūpoko o te ūpoko o te ika.